Hujan dengan intensitas yang lebat pada sore kemarin memakan korban Ferry Alfred Rumagit yang kesehariannya adalah Kepala Lingkungan 5 Kelurahan Kota Bangun hanyut terbawa arus deras sungai di belakang rumahnya. Nahas menimpa Ferry Alfred Rumagit, 60 tahun, yang bermaksud memindahkan perabotan saat banjir dengan arus deras mulai menggenangi rumahnya. Ia terpeleset dan terbawa oleh arus sungai di belakang rumahnya. Menurut Reis Oroh, suaminya saat itu hendak mengamankan perabotan karena air sungai telah menggenangi bagian belakang rumah mereka. Namun, sejurus kemudian korban terpeleset dan langsung jatuh ke sungai hingga terbawa arus sungai yang deras. Kita bilang, "Sudah jo kase biar dia ada, kebetulan ada itu kulkas lama." Dia mo satel, "Biar jo, nda usah pusing jo itu dia. Mari jo nae ka atas, jadi jangan talalu bapinggir, karena kan torang di pinggir kuala. Tapi jangan talalu bapinggir situ, mari manjauh katu no." Jadi kayaknya dia pe tu tanggul pe ciri, ada tiang to yang di sini, dia tapaka di tiang. Padahal agak satu kira-kira ada 2 meter so itu dia, dia pe jarak itu. Dia pe rumput tu tiang itu, dia tabage di tiang, jadi dia iko tasorong ka kuala. So nimbole tato, aduh, di muka pa kita pe cucu kamanakan, memang le tu cucu itu salalu kita deng dia pe paitos masih nae, nae ka atas, nae ka atas. Dia suka-suka baiko. Baru ta pe anak di muka pa ta pe anak ada lia-lia, dia lia kasiang sepat sama Tuhan tolong. Tim SAR gabungan bersama masyarakat